Niwan te bin k'uxike, Kajwal, pero wokol awal yu'un, porque seguramente yu'un yak ak'an ya awa'bon kilbatkotik awu'el ta yolil te jwokolkotike. Ja' yu'un wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal, teme ay mach'a la sta jwokol, ay la stajik te uts'inel k'ax talel te semanae, yu'un ay bin chajpanbil awu'un ta stojolik, kuxul Dios. Ja' yu'un jich la awak' te oportunidad yu'un te la stajik te bintik k'ohtik ta skuentaik ta ora ini, kuxul Dios. Pero ta ora ini, jtat, ya me jk'ambat jiche, koltayawonkotik ta jpisilkotik, a'botkotik sbujts' k'inal, a'botkotik stse'elil k'inal, Kajwal. Manchuk ja'uk ya xbajt ko'tankotik a te ta jwokolkotik, ta jpensarkotike. Manchuk ja'uk ya yu'untaybonkotik te jnecesidadkotike, Kajwal, sino que ja'uk ya junuk ko'tankotik ta ya'iyel, ta yich'elal ta muk' ta skuenta, Kajwal Jesús. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, jtat, koltaybon me te kermanotak te ayix ya'bilalik. Manchuk me x-u'untayotik yu'un te k'ux bakelale, Kajwal. Te ay bintik ay ta stojolike ya kak'bat jil entregar ta atojol, ajk'op ta atojol iche, jtat. Te ja'at nax muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Te yu'un ach'ix kereme, ya xlok'ikix ta, bueno, ay lok'ikix ta vacación, bayelix mach'a la swe'ikix te ch'in moleje. Pero bueno, ayix vacación yu'unik y ta jts'in ya wan xnoj te templo melel. Lok'ikix talel te alnich'nabe. Amén. Pero te jo'otike ya jnoptik bahel sk'op Dios ta skuenta te tseltal y Dios ya skoltayotik. Yakon ta yilel te jun k'ayoj te naxe, ja' ta yal: Diosat ku'un, ay awu'el atukel, te xchihe. Bayel vuelta la jkich'tikix nojptesel, amados hermanos, te ya sk'an ya jna'tik stsajel te k'ayojetik te ya skuenta yich'ojibal ta muk' sbijil Kajwaltik. Ja' la ta yal te adoración te xchihe, ja' te banti ya yalbey sk'oblal bin yilel te Kajwaltike. Ja' la te alabanza xkaltike, ja' te bin ut'il te ja' ya yich' jalbeyel bin ya xu' spasbel te Kajwaltike te xchihe. Cha'chajp. Ja' te ya jk'ayoytatik bin ya xu' spasbel, y ja' te ya jk'ayoytatik bin yilel te Kajwaltike. Ja' te bin yilele, ja' te adoración, ja' te ban ya yal: Diosat ku'un, ay awu'el atukel. Ya'tel ak'ab ch'ulchan balumilal te xchihe. Y ta coro ja' yal: Buen muk' Diosat, ja' talel kuxulat, xchihe. Buen t'ujbil, hermano, o jlejbel te naxe, amados hermanos, pero Dios ya skoltayotik. Y ya kiltik bahel te sk'op Dios te la yich' chajpanel ja' sakube k'inal ini. Pero jun antes, kermanotak, ya jpastik recordar, amados hermanos, te bin ut'il te Diose lom k'uxotik ta yo'tan. Amén. Te bin ut'il te Diose lom k'uxotik ta yo'tan y ya ya'botik jna'tik te bin ut'il te ay jun tiempo, amado hermano, te chajpanbil yu'une, kermanotak, te chajpanbil yu'un te Diose, ja' te bin ut'il te ta jich tiempo ta najil to ay la jun lugar te Edén sbijil te xchihe. Jun jpajmlum jich k'ojem ya kaltik o jich ya kaltik, jun jpajmlum te Edén sbijil o te huerto yu'un te Edén te xchihe. Pero teme ya kiltik bin ay a te ta lugar te wa'iye, amado hermano, ya kiltik bin laj ay a te ta lugar te wa'iye, ja' laj te ta yale te bin ut'il te ja' laj jun lugar te banti bayel la sbujts' k'inal te xchihe. Aw ay a. Como Edén sbijil, huerto sbijil yu'un te Diose, kermanotak, ja' laj jun lugar te ma laj ayuk bintik wokol tey aje, puro sbujts' k'inal te xchihe. Amén. Te lugar te Edén sbijile ma laj ayuk xiwel tey a, xchi. Ma laj ayuk xiwel tey a, ma jichuk te bin ut'il te banti ayotik ta ora ini te ya xiwotik, teme ya xbejenotik ta ajk'abale, ya te ya x-och xiwel ta jkuxlejaltike, ya xnijkotik yu'un teme jtukeltik ya ka'iytik te jo'one, bueno, ya xiwon ta bejel ta ajk'abal, ma jna' te ja'exe, pero te ay xiwel. Pero ja' yal te sk'op te Diose ta Edén te xchihe, ta huerto yu'un Edén ma laj ayuk xiwel tey a, xchi. Amén. Ma laj ayuk xiwel tey a, xchi. Y ma laj ayuk bin k'uxik tey a, xchi te sk'op te Diose. O sea, teme mayuk bin k'uxik, kermanotak, significa que mayuk chamel tey a te ta stiempohil te Edene, kermanotak, ta slugar te Edene, kermanotak. Amén. Ja' nix jich ya yal te ma laj ayuk chamel, o sea, mayuk mach'a ya xcham, bit'il jich ya kaltik te ta jich tiempohe. Mayuk mach'a te bit'il me'el mamalix ya xchamix bahele, ma'uk, yan ta ilel a te lugare, kermanotak. Te la yal ma laj ayuk te chamel te ya stsakotike, xchi. Ya yal xcha'jol te yane, ja' laj te mayuk te bintik chopol te xchi, ma laj ayuk maldición tey a, kermanotak, ja' nax puro bendición tey a te xchihe. Y te yan sk'oblale ja' ta yal ma laj ayuk k'exlal, xchi. Te ta lugar te a, bi yu'un te ya yal te mayuk k'exlale, te ya kiltik bahel ta jts'in te sk'op Dios, bi yu'un te ya yal te mayuk te k'exlale. Ja' me te ta lugar te jich abi, kermanotak. Pero ta ora ini ya kiltik bahel ta sjun Romanos capítulo 5 verso 5, ya kiltik bin ya yal te sk'op te Dios tey aje. Y te bin a te ya sk'an ya spasbotik te Dios, ja' ja'bil ini te ayotik ta ya'bilal te sbujts' k'inal o te stse'elil k'inal, ja' te de ley te xchi te Kajwaltike. Yilbeyejat, por supuesto, yilbeyejon te Kajwaltik bin yilel te jwokol k'ajk'al ajk'abal. Sna'oj ya yil melel ma ba makal sit, ma ba makal xchikin te Kajwaltike, sna'oj yiloj bin a te yak ta k'ohel ta pasele. Ja' yu'un la ya'be sbijil in, ja' ja'bil ini, ja' te año yu'un, ja' ya'bilal te sbujts' k'inal o te stse'elil k'inale te xchije. Pero bi yu'un te bayel buelta ma ba ayuk sbujts' k'inal ya ka'iytik, bi yu'un te bayel buelta mayuk stse'elil k'inal ya ka'iytike, kermanotak. Ta sjun Romanos capítulo 5 verso 5 jich ya yal ta kaxlan k'op: Y la esperanza no desilusiona, te xchije. Porque el amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones por medio del Espíritu Santo que nos fue dado, te xchije. Ma ba ya yal ta tseltal k'op, jich ya yal: Sok te smuk'ul ko'tantik ma xyak'otik ta k'exlal, te xchije. Y bin yak sk'an ya yalbel abi, kermanotak. Te jo'otike, kermanotak, bayel buelta ta skaj, xchi, ta skaj te binti ay mulantik sba li' ta sba te balumilale, amado hermano, te binti t'ujbiltik sba te li' ta sba te balumilale. Bayel buelta ch'ayemix te de ley te ku'untike. Bayel buelta ch'ayemix te sbujts' k'inal, te stse'elil k'inal yu'un ta slehel te Diose. Pero kermanotak, te Dios ta ora ini ya yal te bin ut'il te yak ya'belotik tiempo yu'un ya jtajtik sujtel talel o ya jlejtik sujtel talel o ya xtalotik a te banti ch'ayem jilel ku'untik te sbujts' te k'inale. Y te manchuk ya kak'tik o manchuk ya kak' jich ya kak'tik te k'exlal te ya spojbotik, te manchuk ja'uk te k'exlal jich wan ta jale, manchuk ja'uk te k'exlal te ya spojbotik bahel te sbujts' te k'inale, kermanotak. Te sk'op te Diose, te sch'ul sk'op te Diose ya yal ta jamal: Te mach'a a te ya sch'uhune, te xchije, te ma ba ya staj te k'exlale, ma ba ya yich' k'exlaltesel, te xchije. Te mach'a ja' ya yak' smuk'ulil yo'tan ta stojol te Diose, ma ba ya staj te k'exlale, te xchije. Amén. Y ya yalbotik scha'jol te sk'op te Diose: Te mach'a te ya sk'opon te Diose, te xchije, ya me sta smuk'ul yo'tan. Te mach'a a te ya smuk'ulin yo'tan te Diose, ma ba ya staj k'exlaltesel ta sit te skontrae, te xchije. Aunque te akontra yo'tan smilatix, aunque te akontra ya sjach sba ta atojol, ya stejk'an sba, ya spas te bin ya sk'an ya spas ta atojole. Pero ja'at, hermano y hermana, te ja' smuk'ul awo'tan te Diose, te Dios awu'une ma ba ya yak' atate ta k'exlale. Como Dios awu'un stukel, kermanotak. Y te bit'il ja'uk la j-ajnij jibal ku'untik, xchi, te Diose, kermanotak, yu'un ma ba ya jtajtik a te k'exlale. Porque muchas veces la jkalix nax ta skaj te k'exlale, ch'ayemix te sbujts' k'inale, ch'ayemix te stse'elil ko'tantike, kermanotak. Jich ya yal ta banti sjun Génesis capítulo 2 verso 25. Ya kiltik te k'alal ta stiempoil te Edén o te huerto yu'un te Edén, mayuk k'exlal, te xchije. Tan así mayuk k'exlal, kermanotak, te bin ut'il ma la ayuk sk'u' spak' te ants sok te winike. Kachajtik, xchi te sk'op te Diose. Mayuk sk'u' spak' te Adán sok te yijnam, pero ma ba k'exawik yu'un, xchi. Bi yu'un, kermanotak? Como ayik ta jun lugar te buen t'ujbil, te banti mayuk mel-o'tan, te banti mayuk chamel, te ay ya yal te jp'al te k'ope, ja' nax ma ba, ma jna' bi la spas ta jteléfono, ma xya'bon lek te sletraule, pero ya yal te ta lugar yu'un te Edén ma la ba ya sta, ma la ba ayuk sk'uxul te k'alal bin ora ya sta yal te antse o ya x-ayin yal te antse. Mayuk sk'uxul, xchi. Pero ta skaj te och te mulile, jajch te wokole, xchi. Pero ya kilbeltik ta ora ta sjun Génesis capítulo 2 verso 25 ya yal: Mayuk sk'u' spak' te Adane, mayuk sk'u' te yijname, pero mayuk k'exlal tey a. ¿Y bi yu'un te mayuk k'exlale? ¿Y bi yu'un te mayuk k'exlale? Nada más ayik me ta jun lugar te Edén sbijile, y te Edén ta stiempoil te ya kiltik ta ora ini, amado hermano, ja' sk'oblal te deleite, te xchije, banti ay sbujts' k'inal, te banti ma la ayuk ok'el, te banti ma la ayuk chamel, banti mayuk bin, mayuk mach'a ya xlaj, mayuk, hermano, mayuk bin chopol tey a. Puro bendición, kermanotak. Pero ya kiltik xan bahel te sk'op te Diose. Te mach'a ya xch'uhun, te xchije, ma sta jk'exlal awa. Ta sjun Romanos capítulo 9 verso 33. Jich te bin ut'il ts'ijbabil, xchi: Ilawil ta Sión ya kak' jun ton skuenta k'ojchinojibal sok muk'ul ton te ya xyajteswan. Te mach'a ya xch'uun ma ba ya sta jk'exlal yu'un, xchi away, amado hermano. Te mach'a ya xch'uun te Cristoe, te mach'a ya xch'uun te Kajwaltike, xchi, ma ba ya sta jk'exlal, te xchi. Hermanos, te jo'otik jk'oblaltik te yakotik ta jalbel ta ora ini, porque Dios lom k'uxotik ta yo'tan. La jnoptikix wojchajey talel te Jeremías bin a te ya sk'an ya spase, te ya yalbe te sk'oblal te Diose, kermanotak, ja' te ya sbul lok'el spisil te bintik ma lekuk te ay ta jkuxlejaltike. Como te bintik ay ta jkuxlejaltik te ja' k'ajyem ta spasel te bin yu'un te balumilale, ja' ya yak'otik ta lajel, te xchije. Pero teme ya slok' kich'tik lok'esbeyele, amado hermano, ya sujt talel te sbujts' te k'inale, te xchije. Y te bin a te yak yalbe schajol te li'e, amado hermano, ja' te mach'a ya smuk'ulin yo'tan te Kajwaltike, ya yal sk'op Dios, ma ba ya sta jk'exlal, sino que ya sta sbujts' k'inal, te xchije. Ma jna' teme ay la ata jun wokol o jun tulan te bintik tal ta atojole, amado hermano, hermana. Te mayukix mach'a xu' ya skoltayat te awa'iye. Te ja' xanix te bin ut'il yak akejan aba o te yak ajujtsan aba ta awok'etay aba ta stojol te Diose. Ma jna' teme la ata ta ilbeyel yu'el te ya te Kajwaltike. Pero hermanos, te mach'a jich la spasixe o te mach'a k'axix swokole, te mach'a la yok'etay sba ta stojol te Diose, te la ya'iy sba te stukel xanix ajile, amado hermano, seguramente k'alal laj yok'etabe sba tal smuk'ul yo'tan, pero mach'a a'bot smuk'ul yo'tan yu'un ja' te Diose. Porque te Diose lom lek yo'tan, kermanotak. Aunque chopol te bin laj apase, aunque chopol te bin a te laj jpase, amado hermano, aunque te contra yo'tan xyak'otikix ta k'exlaltesel ta komon sitil, pero te Dios te lom lek yo'tan ta jtojoltike ma ba ya yak'otik a, kermanotak. Porque hermanos, teme ma ba ya xch'ay ta ko'tantik te cha'tuhl te winik te jojk'anot ta cruz te' sok te Kajwaltik, te jtuhle bayel bol k'optaywan, ma ba la sujtes yo'tan, sino que ma ba la schebajtes yo'tan, sino que ja' nax bajt ta slabanel. Teme melenix a te Diose, te bi yu'un ma ya kojtesix aba a, xchi ta labanwanej. Pero te yane la yal: Ma'uk, ma xawal jich te wa'iye, xchi. La yal: Na'bon yo'bolil jba a, xchi te ta yalbeyel te Kajwaltike. Y ya yal sk'op Dios ta mismo yorajil la sta jk'uxultayel, la sta jkoltayel yu'un te Kajwaltike. Chopol te skuxlejalike, porque te ayik ta jojk'anel ta cruz te' sok te Kajwaltike, yu'un ay smulik stukel, yan te Kajwaltike mayuk smul, pero ay la smulik stukel te j-elek'etike o te mach'atik a te jok'ajtike. Pero la sujtes yo'tan y ma ba ak'ot ta k'exlal yu'un te Kajwaltike, sino que la sta te koltayele. Ay wan chajpanbilix jk'oblaltik yu'un a te contra, amado hermano, te ya sk'an ya sk'exlaltesotik. Pero ma ba jich ya xk'ot teme ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Ya ta banti primero yu'un Pedro capítulo 2 verso 6 jich ya yal: Ja' skuentail, xchi, te jich ts'ijbabil ta sjun Dios: Ilawil, ya kak' ta Sión te ton te ja' yich'o ip, te xujk' na, te ja' tsajbil sok te bayel yutsil. Te mach'a ja' xch'uun, te mach'a ja' ya xch'uun, ma ba ya sta jk'exlal, xchi. Away, amado hermano, ma ba ya sta jk'exlal, xchi. Teme ja' ya xch'uun te ton te ijkitaybil yu'un Dios ta banti Sión, te xchije. Kermanotak, ja'at te ayat ta wokole, ja'at te lajemix te sbujts' k'inal ya awa'iye, ja'at te mayukix te stse'elil te awo'tane, te mayuk te deleite yak awa'iy ta akuxlejale, porque ay laj ta ya'bilal te deleite. Ayotik laj ta ya'bilal sbujts' k'inal, pero te jo'one mayuk sbujts' k'inal, repente ay xchihotik. Pero te sk'op te Diose ya yal: Ts'ijbabil ta sjun Dios, xchi, ilawil, te ya kak' te ta Sión te ton te ja' yich'o ip, te xujk' na, te xchije. Te ja' tsajbil sok te bayel yutsil, te mach'a ya xch'uun ma ba ya sta jk'exlal, te xchije. Away, hermanos, yakotik ta jalbeyel, yakotik ta pasel recordar, yakotik ta yalbel jna'tik xan te Kajwaltik te bin ut'il te ja'uk laj ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike ta yojlil te awokole. Porque hermanos, primero ayotik ta Edén a te banti mayuk te wokole, te banti mayuk te k'exlale, te banti mayuk te necesidade, amado hermano. Pero ta skaj te bintik k'ot ta pasele, tal te wokole. Pero ta ora ini te Diose yak yak'bel smuk'ul ko'tantik. Pero te mach'a ja' ya yipin yo'tan te ton te ja' sbijil te Jesucristoe, Entonces ya yal te sk'op te Diose: Ma me ba ya sta jk'exlal, te xchihe. Pero te mach'a ma ba ya sch'uun te Cristo, te ja' te muk'ul ton, te ja' yich'o ip te xujk' te naje, te ja' yich'o ip te naje, kermanotak, ya sta te k'exlale. Ja' yu'un, hermano, teme ay bintik ay ta jtojoltike, manchuk me xlaj sbujts' ko'tantik yu'un, sino que sch'uun ko'tantik te Dios, te ja' ya skoltayotike. Te ja' ya yipin ko'tantik, kermanotak. Te ja'uk ya ya'botik sbujts' k'inal ta yolil te jwokoltike. Porque teme ma'uke, hermanos, bayel me bin ya xtal ta jtojoltik. Ya kiltik xan bayel te yan versículo bin ya yal. Yal te bintik ts'ibabil ta chut ch'in k'anal letra, jich ya yal: Ak'a kak' sch'uunel ko'tantik ta Kajwaltik. Ja'uk ya kak' sch'uunel ko'tantik ta Kajwaltik, kermanotak. Salmos 22:5, jich ya yal: La yawtayat, jich kolik ta libre, xchi. Awa'iya, la yawtayat, la smuk'ulinat yo'tanik, ma ba la stajik k'exlal yu'un, xchi. Awa'iya. Te mach'a ja' ya yawtay te Diose, o te ya yawtay te muk'ul tone, te mach'a a te ya sk'opon te Kajwaltike, kermanotak, ya yich', ya x-ak'ot ta libre yu'un, te xchihe. Pero bin a te ya x-ak', bueno, hermanos, ay wan ya kaltik, pero si libre ayon, hermano, ma ba ayon ta chukujibal. Ma ba makalon ta jun chukujibal, ay wan xchihotik, hermanos, pero ya yal te li'e: La yawtayat, jich kolik ta libre, xchi. Ma jna'tik bin a te chukbilotik yu'un ta tuhlutuhle, kermanotak. Ay wan ja' chukulotik yu'un a te bintik k'ajemotik ta spasel te ja' yu'un te bajlumilal te ma ba lekuk, sino que ya yak'otik ta lajel teme jich la jpasulantik bajele. Pero ya yal te sk'op Diose: Te la yawtayat, xchi, te mach'a awun la yawtay te Cristoe, ak'ot laj ta libre yu'un. Ay wan ja' chukulotik yu'un te chamele, ay wan ja' chukulotik yu'un te jbetike. Repente ja' ay wan chukulotik yu'un te bintik problema te talem ta jtojoltike, ayotik ta chukujibal k'ojem yilel. Aunque libre ay te winike te antse, pero ay chukulotik k'ojem yu'un ta skaj te bintik la jpastik talele. Pero yak yalbel te jp'al k'op li', teme ja' la ya kawtaytik te Cristo, te ja' ton te xchihe, hermanos, ya la x-ak'awan ta libre, jich ya sujt talel ta jtojoltik te sbujts' k'inale, amado hermano. Ma jna' teme ya xchiknaje, teme ya xju' jmajk'abtik ta skuenta sbijil Kajwaltik, amado hermano. Ya yal xcha'ol te versículo: La smuk'ulinat yo'tanik, xchi. La smuk'ulinat yo'tanik, ma ba la stajik k'exlal yu'un, xchi xcha'ol te sk'op Diose. Tal ta jpensar ja' semana ini te jp'al k'op ta yale. Ma jna' teme ts'ijabil o teme ma'uke, pero k'ojem ta ko'tan. Spisil te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan te Diose, te Diose ma ba ya yak' ta k'exlal ta komon sitil. Ma ba ya yak', ma ba ya x-ak'awan ta k'exlal. Ya skoltayat, aunque chopolat, aunque chopolon. Pero teme ja' ya kak' smuk'ul ko'tantik a te ta Kajwaltike, ma ba ya yak' te ya xtal k'exlal ta jtojoltike. Ya sk'ejotik, ya skoltayotik. Ja' ya yak', ya smakbeyej te akontra te sk'an ya yak'atix ta k'exlaltesele, kermanotak. Teme ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike, porque jich ya yal li' ta sjun te Dios ini: La yawtayat, xchi. Jich jilik ta libre. La smuk'ulinat yo'tanik, xchi. Ma ba la stajik k'exlal yu'un. La jkalbat jun vuelta, hermanos, ta te bayelix ja'bil te k'alal tuto a te jkereme. Ch'ayix te jkereme, chikan ay. Este, te jkereme, amado hermano, tuto a ta skaj te jwokole, ta skaj te chamele, jowiyon bajel. Ay mach'a la yalbon: Ah, pero mero jalajatix ta wokol sok te akereme. Y bi yu'un ma xbajt kiltik jtul winik nune te mero ya sna' spoxtayel, xchi te k'ope. Pero como pek'el ay te sch'uunel ko'tane, amado hermano, ta skaj te jwokole, porque k'alal ya xtal te wokole, hermanos, ya xpejk'aj te sch'uunel ko'tantike. Ya xlaj te sbujts' ko'tantik ta slejel ya'iyel te sk'op te Diose, kermanotak. Ora och talel te contra la yal: Bi yu'un ma ba xba kulataytik te winike, si mero ya sna' schajpanel spoxtayel, xchi te k'ope. Y boon, amado hermano. Pero de tanta vuelta te ba jkulatay te winike, jip ya sk'ambon te bintik ya sk'ambon yu'un la ya xchajpan, ya ka'betik smesa, xchi. La yak' sch'in mesa, la stsumbes kantela jul bit'il ya awalik ta tseltal k'op. Pero jun k'ajk'al, amado hermano, ma la sch'uunix ko'tan porque ma ba ta lekubel te jkereme. Jipat te ta bahel te tak'ine, mayuk te ya xlekub te ta chamele. Entonces jun k'ajk'al boon y la yalbon: Y bi yu'un te jelonix te sch'uhunel awo'tane? La yuton te mamal winike, la sta ta a'iyel wan, ta na'el wan, como ja' nix ya'tel la lo'loywanej. Bi yu'un te la jelix te sch'uhunel awo'tane, xchi. Pero te ta ko'tan te jo'one, ma nix ay bin ora mero jch'uhunejat a te ja'ate, xchon ta ko'tane. Entonces como, pero jich me la jkal ta jpensar ta ko'tan bit'il ya xk'opojotik, nunca creyentix, xchon ta ko'tan. Entonces la yalbon te winike: Ilawil, xchi. La ya'bon kil te smuk'ul mesae, te ay a te lok'om bajetike, te ay a te ay muk'ul, ma jna' teme Buda, xchiwan, te ay muk' smuxuk' jotol, te ya ya'be ch'in may, te ya sts'apbek may ta smuxuk'e. Te ay a te, ma jna' bit'il ta kalel ta tseltal, te ay lok'om ba te sk'echoj yechej, te yan sba a te site. Y la yalbon te winike. La yal te winike: Ilawil, xchi. Seguro ayon, xchi, te ja'ate ni jun peso ay ta abolsa. Te yakuk jtsakat, ya jkojko tsa'anat, teme jich ya awalike, si te pongo de cabeza, te xchie, ni junuk peso xba ch'ayuk lok'el ta abolsa, porque mayuk bin ay awu'un, la yuton. Jich la yalbon te winike. Ja' xu' a te jo'one, xchi, te ja' jch'uhunej ini, te jo'one mayuk bin ora ya spason falta te jtak'ine, xchi te winike. Tseltal la sk'exlalteson la jka'iy, melel nix a manix ayuk a te jtak'ine, pero bi yu'un te mayuk te kal atak'ine, como spisil te kal aquincena ya xba ka'be te ta smesa yu'un la ya spoxtabon a te jkereme. Pero hermanos, ta yan vuelta la yalbon: Ya kiltik mach'a a te kuxule, xchi. Ja' bal kuxul te a Diose o ja' kuxul te ku'une, xchi. Teme kol te akereme, teme muk'ub te akereme, significa que tu Dios vive, xchi. Y teme ma ba muk'ub te akereme, yu'un me ja' kuxul abi te Diose, ya kiltik mach'a ya xu' yu'un. La yuton te mama brujoe sok jtul ants, hermano. Cheb winik sok ants la yalbon jich. Ya kiltik mach'a at kuxul te Diose, ja'at o ja' te ku'une, xchi. Ja' bal te a Dios te mayukix atak'in yu'une, xchi. Ja' la ya ya'be smulin te Diose, si yu'un jsonsoil te boon kak' jba o la jch'uun te binti yak spasbel te winike. Porque ka'iyej te Dios te ay yu'ele, pero la jch'uun te lotiyele, amado hermano, ta skaj te jwokole boon ejuk, la jka'be spisil te jujun quincena, li' ayi, li' ayi, xchion. Ja' chikan jayeb vuelta te ya sk'ane. Pero hermanos, ja' yu'un te ya kal te jo'on, hermanos, ya kalbe wokol Dios yu'un te jkereme y sok te kach' tut ch'in ach'ixe. Porque teme kuxule, ta skuenta yutsil yo'tan Dios. Porque te tsak k'abaletike, te jtsun velajetike, la yalbonik teme ma ba kol te akereme, ja' me kuxul abi te Diose, la yuton. Pero teme kole, ja' kuxul abi te a Diose. Y te bin ya kalbat ta ora ini, jtul te winik te la yalbon jiche, chamix bahel. Y te yan antse la sujtesix yo'tan ayix ta stojol Dios. Increíble, kermanotak. Se ta ma xch'uuntik ya'el te bin ut'il te ants te bayel vuelta la sjuxonkotik a te sapoe, la stsakik a sapo, hermanos, yu'un la ya kich'kotik poxtayel a, la sjuxilanon a, amado hermano. Bayel ta chajp te bin a te la ya'bon jpase, la jpas, kermanotak. Pero te Diose ta skuenta sk'uxul yo'tan ma ba la yak'on ta lajel sok te kal jnich'nabe y muk'ikix. Te k'alal ya kil te ya stij te k'in te jtuhl te kereme, te k'alal ya kil te ya xk'ayojin te jch'in ach'ixe, ya x-ok' te ko'tane, porque ya jna' bin a te la jpas te k'ax te wojchajel talele. Y ja' yu'un k'alal ya xlok' te ja'bil yu'une ya kalbe wokol awal Kajwal. Ma xtojobon ta tatil, pero ma ba awak'ojon ta k'exlayel, xchon. La awalbon, porque hermanos, tal ta ko'tan ay wan junukix uj k'opojon sok te jtuhl hermano te ma ja'uk li' te ay ta Ebenezer, pero k'opojon sok, la jna', kermanotak, te la yalbone. Te awach'ix te ya xchamix yilele, ma ba ya xcham, ya me xk'ayojin, xchi. Y tal ta jpensar, hermanos. Ay bin ya jchajpamekotik, pero kaltik pajel cha'be. Pero ay bin tal ta jpensar, hermanos, te k'alal nok'o jchajpamekotik a te bin chajpanel nok'o jpasbekotik ta ora ini, tal ta jpensar. Te ma ba k'an muk'ubuk te ch'in ach'ixe yu'un k'an lajuk bahel, hermanos. Pero te jtul yinam te jalwanej yu'un te Diose la yal: Ma xamel awo'tan, ya xk'ojat ta lumal, porque namijonkotik bajel a te wa'iye. Ya xk'ojat ta lumal, ya x'ayin te ach'in ach'ixe, y ya me awilik te ya spasbeyik ya'tel te Diose, xchi. Y yak ta k'ojel ta pasel. Y bi yu'un te jich ya kale, kermanotak, porque jich ya yal te sk'op te ma ba la stajik k'exlal yu'un te xchi te sk'op te Diose. Te k'alal jich la yalbon te mamal brujoe: Mayuk jun peso ta abolsa, xchi. Última vez k'ojon abi, hermanos. K'alal sujton talel te wa'iye, lok'on ta sti' sna te mamal brujoe. Yakon ta bejel la ka'iy, hermano, pero ta toyol la ka'iy alumi, ma ba ya jtajix ta tek'el ya ka'iy alumi. Jich te bin ut'il ay mach'a la bin la spasbon te ta ko'tan te bin ut'il te lajon la jka'iy, kermanotak. Yakon ta bejel talel, jpetoj talel te jch'in kereme, yak ta bejel talel te kijname. La jtsak te jteléfono, och jle pastoretik y ni jtuluk pastor la jta. Bayel wokol yal Dios, bayel pastoretik, bayel jalwanej te ya jna'be sba, pero k'alal ta yorahil a te wa'iy, amado hermano, mayuk jtuluk la jta ta lejel. Julon ta jna, como ti'bilix a, la jmak jba ta jcuarto. La jkok'et jba ta stojol te Diose. Kajwal, pason perdón, xchon. Ch'ayon. Ilawil a te bin la jpas sok te kijname sok te kal nich'nab te awa'beyejone, la jkut. Pero teme yak akoltayone, la jkut, ya me jpasot bael te awa'tele, la jkut. Ban k'alal ya xu' ku'une, ban k'alal ya awa'bon permisoe, la jkut. Ma xch'ay ta ko'tan abi, amado hermano. Y ja' yu'un ya kal jun xan vuelta. Aunque ay ma xju'ix ya ya'iy te jbak'etale, aunque ay nix te ma jk'anix ya jpasbebal te ya'tel te Diose, pero ya xtal ta ko'tan te bin a te la jkalbeye. Pero porque ma ba la yak'on ta k'exlal, porque la yalbon ta te chebe jtul winik sok jtul ants, ya kil, xchi. Teme muk'ub te akereme, ja' me ta stojol te jkereme, kuxul me abi ta Diose. Pero teme chame, yu'un me ja' ju' yu'un abi te Diose, te xchie. Pero te Diose ma la yak'on ta k'exlal. Ayix 20 ja'bil in ba tek'elix, yak ta k'opon bayel Dios te wojeye, porque ya xbajtix. Ay banti ya xbajt ta spasel te binti ya spase. Yakon te sk'opon Dios, ay bit'il ma xbajte, pero ja'uk Dios, ja'uk Dios ya spas. Muk'ix te kereme. Ma x-ak'awan ta k'exlal te Dios teme ja' ya smuk'ulin ko'tantike. Pero ya kiltik xan bahel, amado hermano, bin ya yal te sk'op Diose, patil ya jk'opontik Dios. Jich ya yal Salmos 25:2. Dios ku'un, ja'at smuk'ulinijat ko'tan, xchi. Ma xawak'on ta k'exlal, ma me stse'layonik te jkontratake, te xchie. Awaya me. Te salmista te yak yalbel ta ora ini, yak sk'oponbel te Dios, Diosat ku'un, xchi. Te ja' smuk'ulat te ko'tan, te k'alal ay te chamele, te k'alal ay te jmel-o'tane, te k'alal ay te jwokole. Ma me xawak'on ta k'exlal le yalbebet te Dios yu'une. Ma me ja'uk te ya stse'layon te jkontratake. Hermanos, k'alal la jkil ito tal ta ko'tan te bin la jkalbeyexixe. La jmak jbate ta nae, ma ba we'onix. La yalbon te hermana, we'an, ma'uk, la jkut. Lok'on tal ta a'tel, porque lok'on ta a'tel boon sok te way mach'a la jkalbeyexixe. Ma we'onix. Ta schebal k'ajk'al ma la jtsak te jwe'ele. Ja' nax la jkalbe: Kajwal, pasbon te perdone. Patil k'oht hermanojetik, k'oht yalbon. Sujtan ta stojol te Diose, la k'oht yuton, hermano. Sujtan ta stojol te Diose, k'ambeya perdón te Diose. Y yak awilbe yu'el te Kajwaltike la yuton te hermano te tuun bots kuxlejal yu'un te Diose. Y sujtotik ta stojol Dios. La jil spasel te bintik la jpas talele. La jk'ambe bayel perdón yu'un te Kajwaltike, kermanotak. Y hasta ta sk'ajk'alel ta ora ini ma jch'uunix te bin a te ya yal te winik te ya sna' poxtawaneje. Porque mayuk bi xju' yu'un teme ma ja'uk jich ya sk'an yo'tan te Dios ku'untike. Aunque mero tulan te jwokoltike, pero ma x-ak'awan ta k'exlal te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini ya jk'ambat te ja'uk me ya smuk'ulin awo'tan o smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Te ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik te ton te yak'oj jilel ta Sión, te ja' yip te xujk naje, te xchie ta 25:3. Melel mayuk mach'a te smuk'ulinej yo'tan te ya xk'exawan, ja' ya stsajik k'exlal te mach'atik tojol nax ya stoy sbajike, te xchie. Melel mayuk mach'a te smuk'ulinejat yo'tan, xchi awa'iy a. Mayuk te mach'a ja' smuk'ulinejat yo'tan te ya sta jk'exlal, sino que ja' ya stajik k'exlal te mach'a ya stoy sbajike, xchi te sk'op te Diose. Ya kil ta k'axlan k'op, kermanotak, y tey ya jk'opon Dios abi, Diosuk me ya skoltayotik. Manchuk me ya xbajt ta pojel jiche te deleite, kermanotak, te ya ya'botik te Kajwaltike. Teme ay wokol, ay binti ay ta jtojoltike, kermanotak, na'a me te ay jun Dios awu'un te ya sk'an ya ya'bat te stse'elil awo'tan, te sbujts' awo'tan, te sbujts' k'inal ya awa'iy, melel ma xyak' aba ta k'exlal. Ciertamente ninguno de los que esperan en ti será avergonzado. Sean avergonzados los que sin causa se rebelan, xchi te sk'op te Diose. Tejk'an abey, kermanotak, ta skaj te tiempo ya jk'opontik te Diose. Salmista laj to yal: Kanantaybon te jkuxlejal sok ak'awon ta libre. Ma xawak'on ta k'exlal como smuk'ulinejat te ko'tane. Xchihukotik ta stojol euk te Diose, kermanotak. Teme ay mach'a la yalbot: Xi, ay la ta stojol Dios y mayuk bin ay awu'un. Jalbeya jich te Diose: Kanantaybon te jkuxlejal sok ak'awon ta libre. Ma me xawak'on ta k'exlal como ja' me smuk'ulinejat te ko'tane, te xchie. K'opontik Dios. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpojon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijik Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te yak awa'belonkotik smuk'ul ko'tankotik, yip ko'tankotik. Yu'un ayuk bin ut'il ya stse'ejin xan k'in ko'tankotik ta spasel a te awa'tele. Yu'un ayuk bin ut'il xan sok sbujts' ko'tankotik ya jpasbat xankotik bahel te awa'tele, kuxul Dios. Ay yu'un ta ora ini ya me jk'ambat ta skuenta sbijik Kajwal Jesús, koltayawonkotik sok ja'i kermanotak ini. Teme ay wokol, teme ay chamel, teme ay bintik ay ta jtojolkotik, ay te uts'inele, te problemae, te bintik xan ya xtale, Kajwal. Te bin ya jk'ambat ta ora ini, ma me xawak'onkotik ta k'exlaltesel ta komon sitil, Kajwal. Melel ja' smuk'ulinejat ko'tankotik te ja'at ya xu' awu'un spasel spisile, Kajwal. Te ja'at ya xu' awu'un spasel te bintik ma xu'ix yu'un te winike, te antse. Ja' me sch'uhunej ko'tankotik abi, kuxul Dios, ja' yu'un ya jk'ambat ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Koltayawonkotik, kuxul Dios. Lok'esa bahel te k'exlal te ya ja' spojbayonkotik te jbendicionkotike, Kajwal. Lok'uk bahel te k'exlal te ja' ya spojbonkotik te stse'elil ko'tankotike. Porque aunque ayonkotik ta wokol, yakuk stse'ejin ko'tankotik ta yolil te wokole. Melel ja' ya jmalikotik te bin ora yak apas te awa'tele, Kajwal. Aunque ay te chamele, ayuk bin ut'il sok stse'elil ko'tankotik jmalibatkotik te bin ora yak apas te awa'tel ta jbak'etalkotik te ya xlekubonkotik a te ta chamele. Melel ja' te ya kilbatkotik a te awu'ele, melel la awaloj ta jamal spisil te mach'a ja' ya smuk'ulinon yo'tane, ma ba ya kak' ta k'exlal, xchiat jtat. Wokol awal yu'un a mine, kuxul Dios. Teme ay mach'a ayik ta tulan wokol, tulan problema, Kajwal. Manchuk me ya xlaj stse'elil yo'tan te hermano, te hermanae, sino que ta yolil te swokole yakuk xtal smuk'ul yo'tan, yip yo'tan, y te yakuk sta yorahil yak awak' ta ilel awu'el ta stojol, porque ma ba yak awak' ta k'exlal te mach'a jaytul te ya smuk'ulinat yo'tane, Kajwal. Ajk'optik ta atojol ichej, jtat, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Te jul xan versículo te ma la jkiltike, ja'uk ajnibal ku'untik te Kajwaltike. Ja'uk ya smuk'ulin ko'tantik te Jehová, te xchie. Te ma me ayuk bin ora ya jtajtik k'exlal, ak'a yak'otik ta libre te kuxul Diose. Dios ya'otik bendición.